Le qui est-ce qui sait tout numéro 5. Plus le ronflement est fort, plus il y a de risques qu'il soit accompagné d'apnée du sommeil. Quand vous dormez, vos muscles et tissus se relâchent, provoquant un blocage de l'air lors de la respiration. Certaines personnes peuvent présenter des arrêts involontaires de la respiration, d'une durée de 10 à 30 secondes, à fréquence variable, tout au long de la nuit. C'est l'apnée du sommeil. Ces apnées perturbent le sommeil et se traduisent principalement par une fatigue au réveil, des maux de tête et une somnolence pendant la journée. Alors, n'hésitez pas à demander plus d'informations à un professionnel de santé car il existe différentes solutions et il saura analyser la situation et vous orienter.